Marek prawa. Marek 7, Marek 7. Ale jak on tak się znalazł? Grzesiu. Czas Marek. Chodź, Bawan, tył. Szeroko. Daj! Rafał lewa, 8. Do końca. Marek! Chyba grał, nie grał. Za krótko. Ale w pierwszej połowie jest krótka też. Ja przecież Chodź, chodź, ja nie chcę znaleźć. Że może na pewno, kurwa, jeszcze tam Cofnij, Rafał! No jak tamtym. Tak. Ale jak widzę, że on nerwowo pani Mikrosa pochnie, jeszcze 30 minut. Do jutra jak chcesz. Nie, na razie. Chcesz Adi? Chyba musisz odpocząć. Oje! A nie, jest. Olej! Pamiętajcie o tego, Nie ma dzisiaj. Którym gramy? 17? O, ale interwencja! 16:55 metrów. Miałem 17. brawo Marek, brawo! No co tam na te kalce? Góry jeden! 16:55. Chodź! A jaka kontra? Ale wolę założyć, za dużo nie Marszek! Linie to ludzie robią. Tak jak ja pamiętam, bo kiedyś czytałem, że na jakiejś wiosce cały czas grali jakieś plakaty i kolesie już robili linię. Jaki wynik? 0-0, 3 minuty grają już. A coś daje zwycięstwo czy nie? A jest remisował chyba, nie? Tylko zwycięstwo daje im baraże, a tylko zwycięstwo białe daje im mistrza. Aha. Walczą o zwycięstwo. A oni Dla białych też? grać, tak? Aha, myślałem, że zwycięstwo. A Przemek przyszedł czy nie? Nie ma go. Grzesiu do końca. Chyba pomógł się robi. Brawo! Wyskakując, uderzył zawodnika w bok. Chodź. Ale piłkę! Macie ploteczki jakieś? Tam. Gramy, ładujesz. Brawo! Wybij, leży! Widzisz, ja w ciebie wierzę, 2 razy rzuciłem i kurwa wolno był bramka. No? Nie, dobra. Kogo?
Czas? Ale pani piłę. Gregorio. Grzesiek, spokojnie. Szybciej łapiemy! Osadamy! Jak ma teraz no on taką przyrożny, no taką na taką póły, tak nie Wygrywamy 1-0. Dobra, gramy, dobrze to, pokażę się, Zobaczę co się dzieje. Czy nie ma wałku, kurwa? Jednią życie i drugą życie, tak czy nie? Nie widać jest. To jest taka liga. Róbcie jakieś zakończenie. Brawo, Tomek! Weź, no graj! Nie wiadomo czego. Dawaj Rafał tam do wyżu. Chyba dla Rafała. Dobrze, Boban. Wiecznie lat nie mieliśmy tak, no. No mogę się nie da, no. Tam ci Szkoda, że na hali też nie ma. Jak podzielić, ale... Chodź. Dawaj, Boban. Rafał, chodź. Rafał, do środka. Walczyliście, kurde. Jest, spokój. Boban, Tywa, chodź, Tywa, zostaw. Tywa, chodź. Tyw. Tam nic nie było, Na linię. Zostaw. Zostaw, nie trwa, zostaw. Ale chłopaki, kurwa, jak wygrali, jak czarny Dawaj! Ty miałeś! Mama jeszcze nie paja. Ale z drugiej strony, kurwa. Tomek do środka. Tywa, chodź, połowa, chodź, Ale Leszek, ale popatrz.
Dajcie teraz, no roga. Do poprawki. Brawo, to tak, szukaj. Szukaj strony. Czas Tomek! Jakby co to z kim z tym? Latkę ma, właśnie, nie ty na wspólną, już jest bliziutko, nie? Dajcie mi się światło. No wiesz, znaczy wiesz, czekamy ten wynik decydujący. Ale wiesz, to tak. Ja 4-1, no. Ale 0-1 przegrali. Nożmy! Lepiej teraz! Okej! Szybko to przyjść! Brawo Marek! Marek, weź lewą! Tomek, środek! Środek, Tomek! Masz, nie daj się! Ale Malika! Lewa, lewa Tomek! Dostał do środka! Bierze go męż, w razie do zobaczenia. Ale wszystkie kurwa twoje. Dobra, próbujemy, chłopaki. Dobrze było z tobą. Dawaj. Tywa. Się dostał i nie mógł głowy, mają pół metra kurwa do bramki. Tywa, stań do muru. Stań do muru. Oni zawsze miał dzisiaj nie było zapewne. Ale zobacz, że jest to. Dawaj! Paweł do autu. Nawet podać nie umie. Zaraz przyjedzie. Pomoc! Dobra jest. Tywa prawa, tywa prawa. Dobra, mówię szybko. Ty, ale... Noga!
Dawaj do tyłu, Rafał! Chodź, Rafał! Tywa, dawaj do muru! Marek, Marek do przodu! Sobą na piłkę, już! Tywa, do muru! Mam. Dobra, już! Tywa, złóż do muru! Grzesiek! Marek! Ale idzie, pan jak poszedł na dół. Tywa, stój! Mam, prawo, twój! Brawo! Lecę! Leszek, spokojnie ustawmy to. No my dzisiaj graliśmy przeważnie Szybko! Tomek jeszcze jest! Tomek! Tomek to będzie! Kurwa i się! Leszek gol! Gola. No już chyba nic nie słyszałeś, nie? Tego już też pojechał po nim. Dobra! Chyba 19. Kogo ściąga? Dobra! Nie dotknął, stój! Dobrze, Leszek. Jedzie teraz! Łapać! Grzesiek gra jeszcze swoje! Grzesiek! Marek, to szybko zmiana. Albo ja na lepszy czas. Bo oni się krócej jak tylko. Nie, ja. Chyba dawać! Ale dawaj! Kręcisz! Ładuj! Ja się trzymałem. No, dobrze, Paweł, dobrze. I na swoje, idziemy. Dobra, środek zasłaniaczy, tył na kolanie. Przestańcie. Sobol, zostaw, Sobol! Niech tam grają. Lecy! Jestem. Nie daj! Brawo. Sobol, nie daj! Nie daj! Idź! Kasuj go! Sam! Jest! Małą siatkę na porwie. Rewelacja! Tomek do tyłu, Grzesiek swoje! Ustaw teraz, gramy! Chodź! Gramy panowie, gramy jeszcze! Marek prawa! Grzesiek 7!
I w tym jeszcze plus. Jak Karol do mnie, tak? Puści mi kurwa po słupek. Lewo.